A dwi'n ôl eto a dwi wedi gwneud leggings fi. So dwi'n angen mynd i chwilio mwy o Haearn rwan i wneud mwy o armour a dwi isio tools, mwy o tools hefyd. Ac hefyd yn y fideo dwytha nes i cael diamonds o nes i farw wedyn. Ac hefyd oedd na ges i Haearn a bob dim ond nes i farw, so dwi'n meddwl fydd hynna i gyd i disappeario wan. Gobeithio ddim, dwi'n mynd i sbio. Gyda fi Iron Sword wan hefyd. Dwi'n angen chwilio mwy o Haearn, dyna beth dwi the hunt o wan, Haearn. Oes, gyda fi ddigon neu torches mynd lawr y mine yma. Neith hynna. Haearn. Ac mae'r Haearn yma hefyd yn mynd i helpu ni ladd pethau. Achos genna fi'r Iron Sword yma hefyd. Nes i cael un o'r rhain nath ladd fi yn y episod dwytha. Ond maen nhw'n hawdd i ladd efo Iron Sword yma wan. Ail episod fi ydi o a dwi efo Iron Sword, bron iawn full set o Haearn. Ond nes i ffindio diamonds yn y episod dwytha. Fatha nes i ddweud gyna. Ond nes i farw, so dwi'n bach yn drist am hynna. Ond fel arall dwi'n mynd i chwilio mwy o Haearn. Nes i ffindio 3 diamond hefyd. A hynna oedd yr union rhan ag o'n i isio, achos o'n i isio wneud diamond pickaxe. Achos dwi isio mynd i'r nether. Ac yn y nether lle ti'n gallu ladd y wither. Neu fyddech chi ladd y wither yn rwla ond ti'n angen pethau o'r nether. A mae yna lava lawr fama, ac os mae yna oes ddim diamonds yma. Achos weithiau os mae ochr lava, mae yna fel arfer diamonds yma. Dwi'm yn gwybod pam nes i roi sword fi ffwrdd. Gyda fi arrow wan. So fi'n am dda, achos fe rai wneud y peth bo efo cactus, ond dwi wedi colli'r cactus wan. Mae yna mwy o Haearn ar y to, jyst dos o yma lava. A wan torch arall. A wan i'n mine'r Haearn yma, a wedyn fydda i efo full set o armour. Gyda fi full set o armour wan ar ôl fi smeltio'r Haearn yma a wneud y helmet, just y helmet dwi'n angen. A wnaeth hynna brifo. Ac nes i wneud 2 furnace, chos o'n i isio bwyd yn episod dwytha. So dwi jyst angen disgwyl am hwnna. A wedyn na i fynd am adventure bach mwy o Haearn. Mae'r Haearn yn bwysig i gael, chos mae o bron iawn yn mae yn ail ingot gora, ond mae yna chainmail armor, ti'n gallu cael hwnna. Mae o'n mynd ew'r stone sword, os da chi'n mynd â'r creative i'r lle armors. Mae yna fatha armor yma, mae fatha chain kind of thing. Ac wedyn rhaid chi iwsio hwnna wedyn. Neu mae o'n y trydydd armor gora. Dwi'n siŵr be. Ond y gold, nac i, y leather yw'r gweitha, ond y gold tools ydy'r gweitha. Chos maen nhw'n rhedeg allan lot, ond mae'r golden pickaxe really da. Chos mae hwnna yn gallu minio really sydyn. So os o'n i efo gold wan, so o'n i'n dangos chi hwnna. Chos weithiau dwi'n mynd angen gold, chos mae kind of yn boring gold. Chos dwi byth yn iwsio a lot, ac mae o yn quite boring. So, os gennym ni ddigon, oes, digon i ni full set o armor. Wan gennym ni full set o armor, ac dwi'n mynd i just disgwyl am hwn. Na i fynd am adventure. Nes i ddweud yn episod dwytha bod fi'n mynd i fyw yn y cef yma, ond dwi wedi newid meddwl fi. A dwi'n mynd i fynd i rwla gwahanol. Ond dwi'n gwybod lle i fynd o'n.
lle trwy ffordd ma, mae yna mwy o ain yma. Rhaid maen i hwnna i gael mwy o bethau da. Fatha full set o tools dwi definitely'n angen. Ag mae yna... Os ydych chi'n gwybod, mae yna ddigon o diamonds in the world i cael 3 full set o diamond da yma. Mae skeletons yn annoio fi heddiw, a chdi ydi o. Ond ti'n stuck mewn wal, so na i just mynd, ie. Oce, wyt ti dal yma? Nes i ladd hwnna, ond dwi'n cael ffordd fi allan o'r cef yma gynta. Dwi'n gwybod pa ffordd i fynd. Ravine, ella mae yna diamonds yn fan yma. Mae yna definitely zombie, rhaid weld hwnna. Mae yna 2 yma. Mae yna iron ar y ochr fanna, ag dwi'n angen gyda fi ddigon i neu iron. Nope, oes, gyda fi ddigon i neu iron pickaxe. So, ar ôl fi wneud y iron pickaxe, fydda i'n gallu minio diamonds. Chos ti'n angen iron pickaxe i cael hwnna dwi isio, ond mae hwnna'n sydyn hefyd, ond ti'n angen iron pickaxe i falu diamonds. Ac mae fi... dydw i ddim yn mynd i farw. Ond mae crafting table fi ar gollon. Waw. Dwi'n mynd i farw eto, so... Dwi'n gwybod be i wneud, achos dwi'n mynd i farw eto. Mae yna gold fyny fanna. Gold ydi hwnna? Neu iron neu gold ydi hwnna. Os gold ydi o, mae'n ffantastig. Yep, gold ydi o. Ond dwi'n gallu cael ei fyny eto. So, iron di hwn yn y gwylod, definitely. A dyn gold di hwn, neu iron, dwi'n gwybod. Iron to gold yw e. Mae ar gollon. Na i'n cael torches fi a gweld os fe ffeindio'r blocs bach na. Dim o'r ffordd na. So be oedd hyn o fanna ta? Definitely gold oedd nhw. O'n i'n gallu gweld. Nac i iron oedd nhw. Oce, ta. Iron oedd o, so o'n i'n wrong. Ag... yn episode yma, dwi'n mynd i farw, dwi'n meddwl. Ynddo, dwi am mynd i farw, definitely. So, yn y 2 episode dwi'n mynd i farw. Mae yna really weird. A dyna erioed i digwydd o blaen. Ac mae yna slime bach lawr fama sy'n eisiau lladd fi. Dwi'n mynd i adael o ladd fi ddo, achos dwi'n eisiau marw eto. Achos 1 hat gyda fi ar ôl. Rwy'n arall neitio fi a dwi'n dead, so dwi really ddim eisiau marw, ia. Gold ydi o'n, gobeithio. Ia, gold, yes. Ond dwi'n mynd i farw, so does o'n pwynt di yes, chos dwi'n mynd i farw anyways. Ag iron di hwn. Ag, na, mae'n creeper mynd i ladd fi, definitely mynd i ladd fi. Dwi di marw eto, waw. Dwi'n marw lot heddiw, ag dwi eisiau hwn ladd fi eto. Dwi'n hoffi cwn bach, ond os dwi'n meddwl bones i teimlo nhw, dwi'n eisiau lladd nhw. Ac dwi'n meddwl ella fyddai ffeindio ffordd fi yn ôl i'r temple na, ond mae'n mynd i fod yn anodd, fel na ddim diamonds yna i fi. So, ar fan oedd y cef, ail cef ni, dwi'n meddwl ail oedd o. O no, mae'n nos, a mae'n mynd i ladd fi. Just run for it. A fydd y skeleton yn y lle na, ond dwi'n misio marw. Dyna ydy'r unig beth dwi'n misio wneud wan. Ac yr unig beth dwi'n isio ydy'r diamonds yn ôl. Ac dwi'n meddwl nes i ddim sbio ar Enderman. Ond dwi'n meddwl fydd y diamonds ddim yna. Os dydyn nhw ddim, fyddai'n really trist. Os maen nhw, fyddai'n hapus.
Ac hefyd, fydda'n gallu gwneud diamond pickaxe, ond dwi'n mynd i gorfod gwneud mine iawn i chwilio am obsidian. Neu fydda cael bucket a wedyn cael y dŵr ma'n fama. A wedyn chwilio am lava a rhaid dar, a wedyn mae hynna'n neu obsidian, neu sa'n gallu neu stone. Ac os di hein ddim yma wan, fyddai'n gorfod mynd i chwilio am temple arall, ond dwi'n mwyn gwybod os fydd na un arall, ond hwn ydy'r un definitely. Oes, mae pethau fi gyd yma, yes. Ond mae yna baby zombie fan'na, sy'n annoying. Ond mae o'n mynd i ladd fi eto, yndi. Pam mae zombies yn annoying? Dwi'n newydd farw eto, so dwi'n angen sword i ladd y zombie bach na. Ac mae'n really annoying bod fi marw bob tro. Chos os dwi'n marw bob tro, fyddai'n gallu cael trwy'r fideo yma heb marw. Na dim o'r fideos eraill. Yes, gyda fi union digon i neud sword. Ond dwi'n angen sticks mai mwy, ond just sword dwi'n angen. Chos dwi eisiau pigo fyny'r diamonds na, os mae yna diamonds yna. Ond dwi'n bach yn lwcus chos bod y pethau dal yna. Ond dwi'n meddwl fydden nhw'n dal yma wan, ond mae yna armies o mobs allan fama. So mae'n mynd i fod yn berig, so dwi'n mynd i trio cael i'r lle yna heb marw eto. Mae cael ei lefydd heb marw'n anodd, achos dwi heb di bod ar ôl yma lot, just 2 waith. Ac dwi yn mynd i fynd ar goll yn barod, ond dwi'n meddwl os rhaid ffeindio'r temple na fyddai'n ffain. Ond lle mae'r temple na fan? Dwi'n yn gweld o'n unlla. Dwi'n meddwl ella os dwi'n mynd yn agosach i fewn, ella mae y tol i'r bryn yna. Ac mae yna spider ar ôl fi a mae'n iawn mynd i giro. Obviously, achos dwi byth yn giro. Chos nath y zombie bach na'r lladd fi'n syth. Ac dwi yn chwilio am y temple ma'n sydyn, chos dwi eisiau fod yn fora lot. Temple, yes! Mae'n rhaid ladd y zombie bach na sy'n fewn i fo, a wedyn cael diamonds fi. A wedyn fyddai'n hapus eto. So, dwi wedi ffeindio'r temple a dwi wedi dod allan o mine fi. So, ond yr unig beth sy'n drist ydy mae armor fi gyd i mynd. Ond os dwi'n lwcus, mae iron fi dal na, ond os ddim, os mae wedi disappeario wan, fyddai'n ddim efo armor gwbl a fyddai'n endio fyny marw. Gobeithio. Yes, diamonds fi. Diamonds in the cavern. Ac armor bob dim. Dwi'n mynd i cael lot o armor. Dwi jyst yn angen ffeindio crafting table. Os gyna fi ddim wood wan. Nope, gyna fi ddim wood, ond gyna fi sword. 3 iron oedd yna, ond mae yna gold yma, so rhaid ni bach o armor, dim lot o. Charge! Mae'r spider yma mynd i farw, chos mae'r the tomb yma, the awesomeness. Mae'n awesome. Dwi'n mynd i trio neud diamond sword yn lle diamond pickaxe. Na, actually, neu iron sword, a wedyn golden armor ag diamond pickaxe. Hynna di plan fi. A gobeithio na i ddim marw tro yma. Ac os gyda fi sticks, oes, 2 stick, neith hynna ddim. So dwi'n angen torri coed. Mae'na skeleton reit fan'na. So dwi'n angen lladd hwnna. Actually, na i neud diamond sword. Dwi'n yn cerio os gyda fi ddim diamond sword. Achos dwi really yn angen curo'r mobs ma. Dwi'n yn cerio os gyda fi ddim diamond sword. Dwi jyst eisiau iron pickaxe a diamond sword. Wan rai ladd y pobl ma'n hawdd.
Ta, lle ydych chi wan? Ydych chi eisiau darno fi ar ôl fi cael armor oes? Wel, ydych chi'n cael. So, ydych chi wedi dod i'r lle iawn. Gold. So, wan gyda fi bach o armor I wisgo yn lle marw. A wan... Charge! Mae hwnna di marw. Nath o'n gollon lot o bethau ddo. Mae yna wolf bach o fama, so rhaid trio teimio hwnna. A dim fi reid ddod ar tîm fi. Ac helpu fi ladd pethau eraill. So... Chdi, ti isio? Yay, ci! So mae'r skeleton ma'n anodd I ladd. Diolch am lladd I fi, ci. So, destroying! Mae mobs ar Minecraft really annoying, chos fatha da chi wedi gweld, maen nhw wedi lladd fi lot o weithiau. Ac mae'n anodd I ladd hefyd. Ond peidiwch beth a sbio I fewn I lygad o Enderman, chos maen nhw'n rhedeg am chi wedyn. Mae'n really da, chos o ti'n rhoi pumpkin ar, gei di sbio ar Enderman. So, dwi'n angen rhoi pumpkin ar. Helo, Mr Enderman, lle bynnag wyt ti? Dwi'n meddwl bod yma I mwy, ond I mosh, ddo dwi'n mynd I dal gwisgo hwnna achos mae o yn edrych yn awesome. Nes I ladd hwnna? Do. Wan, dwi'n mynd I roi hwnna ar yn lle, ond mae'na Enderman ar y definitely. Dwi'n mynd gwybod pan mae'n croucho. Dwi'n meddwl nes I bwyso ar bottom wrong yna. A dwi... A Mr Piggy ag ci fi fanna yn mynd I ladd y piggy gynta a wedyn y piggy ochr ni. A wedyn da ni'n mynd I fynd am da ni'n mynd I fynd I explorio a bethau fel yna, ond da ni'n mynd I ladd lot o bethau gynta. Ond I cael bwyd, ond gennym ni lot o bwyd yn barod o'r carrots. So, ac dwi'n mynd I trio gweld os rydych chi'n ei bara. Nope. Fedrach ond sy'n crafting table. So, crafting table lawr. Ac lle mae bwyd bara. Gennym fi 6 bara, fydd hynna'n ddigon. Be dwi'n angen gwneud wan ydy mynd ffordd yma I weld os mae tu fi dal yma. Os dwi'n gallu chwilio am tu fi da. Wan gennym fi diamond sword yma. Dwi'n mynd I gadw fo mewn chest ac dwi'n mynd I chwilio am sheep I ladd o fel bod fi'n cael wool a wedyn I gwely a cysgu yn y gwely yn bes fi a wedyn fydd weapons fi a bethau. Ond mae'r diamond yma definitely mynd I fod yn I chest y bes chos dwi'n eisiau colli fo. A mae'r diamond sword yma yn mynd I fod yn hawdd I golli wan, ond mae'n beth da gyda fi bach o armor, ond gyda ni o full set o armor. Ac os dwi'n lladd buwch hefyd, dwi'n rhaid I gael leather I neud bach o armor, ond mae'r armor gyda fi wan, dwi'n meddwl allan waith. Dwi'n mynd siŵr. Mae carrots yn handi, achos maen nhw'n rhoi lot o health I chdi. Un leather gysi. Yna mynd I mwy o search am fwyd ac bes fi. Dwi'n gwybod os mae bes fi fyny fanna neu rhywle gwahanol. A dwi isio anvil hefyd, achos dwi isio enchanted book ma I weithio. So dwi'n gwybod lle I fynd o'n. Mae yna squid lawr fanna, so fe ladd y squid yna. Here squids, here squiddy. Mae hwnna di marw, gyda fi insects on. Lle dwi'n mynd I fynd on? O ia, chwilio am bes fi. Yn un peth. A mae yna sheep fanna, so dwi'n mynd I trio lladd hwnna. Charge!
Mae'n anodd I nofio yn y dŵr, chos fatha ti'n gorfod gwybod lle ti'n mynd, a wedyn jyst nofio ymlaen. Chos fel arall mae'n annoying, kind of. Dwi'n lladd hwnna wan. One hit kill. Amazing. Ac, dwi'n mynd I os mae ffrindiau fo yma. Yndi, ffrindiau fo. Wan, dwi'n mynd I neud base arall, efo chest, a bob dim. A dwi bron iawn yn gallu neud 2 wely. Os yn I sy'n amazing. Ynddo, dwi yn gallu neud 2 gwely, chos mae yna sheep arall mewn co. So, gyda fi 4 ar y funud, 1 arall wedyn. Here, sheepies. Mae yna buwch o fanna. Ac dwi'n mynd I ladd hein hefyd 2 hit kill. Achos bod hein yn gry. A dwi'n neu hitio ci fi, mi'n ddrwg. So. Os ma'n... Ia, os gyda fi fwyd I fo. Gyda fi 2 bwyd I fo. Mwy neu 2, actually. Ond... Yn gorau neud am wan. Mae'n ffain on. Sed I fyny, please. So... lle mae tu fi di mynd? Ac dwi'n mynd I endio'r episode o fama.